Kuchokera kuno ku kanema wano wa Times ndine Brian Banda Madzulo buno ndi nkhani zathu matsatane za 7 koloko koma poyamba pa nkhanizi nayi mitu yake. Maloya a Norman Chisale akufuna bwalo la milandu lithetse mlandu ofuna kulanda katundu. Anthu okwana 94 apezeka ndi nthenda ya kolera m'maboma a Chitipa ndi Karonga. Ndipo munkhani zina usiku buno chipatala cha Queen Elizabeth Central chati chikhala chikuchita maoperation opitirira 6,000 mzaka 10 zapitazi. Tindi nkhani zimenezi komanso zina koma ngati mungathe tikhale limodzi madzulo ano. Nazi nkhanizi bwino lomwe munkhani yathu yoyamba madzulo ano. Maloya a yemwe anali wachitetezo wa mtsogoleri wakale wa dziko lino apita mutharika a Norman Chisale anadzudzula mbali ya boma atikamba kubweretsa kachiwiri mlandu ofuna kulanda katundu a Chisale. Iwo anaonetsa kudabwa ponena kuti mlandu ndi umodzi ndipo ukufuna bwalo la milandu lithetse nkhaniyi. Ku bwalo la milanduli kudapita Isaac Salima. Bwalo la milandu mmuzinda wa Blantyre lidamva chokera kumbali ya Chisale komanso ya boma pa nkhaniyi pamene boma lidapempha kuti bwalo la milandu lilamule kuti boma litengeretu katundu wa Chisale amene akumuganizira kuti adamupeza pogwiritsa ntchito njira zachinyengo. Koma amene akuyimira Chisale pa nkhaniyi a Chance Gondwe adapereka mfundo zingapo zimene akuti mwa iwowo akuganiza kuti ndizokwanira kuti pempho la bomali alithetse. Agondwe ananena kuti mwa zina mbali ya boma lidakamangala kubwalo la milandu nkhani kawiri konse zimene ndizodabwisa. Agondwe adalozanso chala amene adamva nkhani koyamba ogamula milandu a Ive Kamanga ponena kuti adabwera ndi zigamulo ziwiri pa nkhani zimene nzosiyana. Agondwe ananena kuti chimene akudziwa iwo nchakuti bwalo la milandu lilamula kuti nkhani ayipitise kwa mkulona za mabwalo la milandu mdziko muno kuti akagamule ngati ndiyofunika kuti ayipitise ku bwalo lona za milandu yokhuza malamulo. Agondwe adayankhula motere atamaliza kumva nkhaniyi. Tinali mkhoti kumva mlandu wa Norman Chisale boma likufuna lilande katundu wawo koma tinabweretsa ma issues angapo oti khoti liunike kaye tisanambe kumvera nkhani yokhuza kuti boma litenge lilande katundu wa Norman Chisale. Imodzi mwa iyo ndiona kuti nkhani judge aona Ive Kamanga anana kuti ipite ku constitutional court. So timauza khoti kuti bakhala chiganizo chimene chocho nkhani maine akuimisidwa mpaka anthu mudikire zomwe zachitika ku constitutional court. Amene akuyimira boma pa nkhaniyi Apirani Masanjala adati iwowa sadatengere milanduyi ku bwalo la milandu kawiri koma kuti udali mlandu umodzi woyamba omwewo. Ifeyo tikunena kuti nkhani siyosiyana chifukwa chona timukumbukira 2022 tinabwera panopo tinazasiya mapepala zathu. Mu 2022 July tipokutasisa mapepala athu ifeyo tinapitisa ku iwowo ma defendants iwo mu August 2022. Ndiponso court inapereka kuti 16 December ndomwe tibwere tonse kuti azamve pempho lathu. Amene akumva nkhani a Anerini Kathambi ati adzapereka chigamulo chawo pa nkhaniyi pa 20 mwezi uno ngati nkoyenera kuti boma litengeretu katundu wa Chisale amene ndi wa ndalama zokwana 1.7 billion kwacha amene boma likumusunga pakadali pano litamulanda mchaka cha 2021. Akuluakulu a bwalo la milandu ati achilimika kubweretsa mfundo zothandizira amayi omwe amachita ndale kuti ufulu wawo uzikhala otetezedwa. Izi zikudza pamene dziko lino likuyembekezeka kuchititsa chisankho cha chaka chamawa. Zambiri mu ripoti la Mese Matonga. Poyankhula pa mkumano omwe unakonzedwa ndi bungwe la UN ndi akuluakulu a kumabwalo a milandu a Justice Dorothy Nyakaunda Kamanga omwenso ndi wapa mpando wa komiti ya kumabwalo a milandu loyendetsa za chisankho anati amayi ambiri amakanika kukwaniritsa maloto awo pa nkhani za ndale kamba nkhani za zipolowe. Ndipo poyankhula ndi Times utatha mkumanowo Justice Eda Mwakibinga yemwenso ndi membala wa komiti anati pakufunika kubweretsa mfundo zomwe zingathandizire kuti amayi amene akumana ndi zovuta azitha kupeza chilungamo. Pamene papa paufunika tionekepo bwinobwino kuti
kuti pamathero pake tikhale ndi ndondomeko yoyenera yoti tingathe kuthana nazo bwanji nkhanza zimenezi. So and mavuto amene amapezana nawo azimayi ndi angati. So I think ojeni judicial committee on elections igwiraso ntchito imeneyo kufufuza nkuonaso nkupangaso kaundula onena kuti ziwe ndiponso ike ndondomeko zoti nkhanza zimenezo zikhoza kumapangidwa bwanji. Ndipo mawu ake yomwe anayimira unduna ona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, achinyamata komanso atsikana a chimwemwe kuseni, anati boma likukhazikitsa mfundo zothandizira kuthetsa nkhanza pakati pa amayi pandale. Unduna wa gender wakhazikitsa ndondomeko yaona za ndale pakati pa amayi ndi atsikana kuti asitenga kumbali munkhani za ndale. Komanso undunawo umaonetsetsa kuti mabungwe amene akugwira ntchito zoona kuti amayi atenge kumbali pa ndale azikhala akukumana kukambirana ntchito zimene akupanga zosiyanasiyana. Malinga ndi bungwe la UN komanso mabungwe omwe amagwira nawo ntchito analandira madando okwana 65 pa nthawi yomwe amakonzekera chisankho, ndipo analandira madando 59 pa nthawi yomwe amalembetsa chisankho cha maprimaries, ndipo pa nthawi imene amavota komanso atamaliza kuvota analandira madando okwana 14 okhudza nkhanza za amayi pandale. Ukraine yapereka thandizo la chimanga chokwana matani 14,000 ndipo yalonjeza matani ena 5,000 ku dziko lino. Kazembe wa dziko la Ukraine ku Kenya yemwenso amayimirira kuno ku Malawi, Andriy Pravedenki, wati thandizoli lafika mothandizidwa ndi maiko a Sweden, France ndi Netherlands kudzera ku bungwe la World Food Program. Daniel Ziwa akuyitsatira bwino nkhani. Pravdin ati dziko lawo lapereka thandizoli kutsatira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa maiko awiriwa. Ngati dziko la Ukraine timayamikira ubale wathu ndi dziko la Malawi, lomwe ndi limodzi mwa maiko a mu Africa amene amafunira zabwino dziko lathu m'njira zambiri. Mwachitsanzo ku United Nations General Assembly, Malawi inasankha kususana ndi ganizo la dziko la Russia lolowerera mu dziko la Ukraine. Ndipo komishonala wa bungwe loona za ngozi zogwa mwadzidzidzi la Dodma a Charles Kalemba anathokoza kamba kathandizoli. Akalemba atsindikanso kufunika kuti dziko lino lichilimike pa ntchito za ulimi kuti likhale lozidalira palokha. Amalima kwambiri kuthandiza maiko ambiri pa nkhani ya zakudya ngati chimanga. Ndi chinthu chimene chikutiphunzitsanso kuti ifenso ngati dziko limene tili ndi madzi, tili ndi nthaka, tili ndi anthu, tiyang'anenso ndondomeko zathu kuti kodi tingapange bwanji kuti mwina tsiku lina nafenso tidzakhala othandiza ena. Mkulu wa bungweli kuno ku Malawi Paul Tenbo walonjeza kugwirana manja ndi bungwe la Dodma kuti chimangachi chikafikire anthu okhudzidwa. Ngati WFP tigwira ntchito kumbali yathu komanso anzathu a Dodma atithandizira kuti chimangachi chikafikira Amalawi omwe akuchisowa, sikuti zathera pompa. Mwezi wa March chaka chino, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adalengeza kuti maboma 23 a mdziko muno adakhudzidwa ndi vuto la njala kutsatira madzi osefukira komanso ng'amba. Zadziwika kuti vuto la zachuma likukhudza kwambiri ntchito za maphunziro mdziko muno, pamene ndalama zokwana 90 kwacha pa 100 kwacha iliyonse imathera aphunzitsi ku nthambi ya zamaphunziro. Boma limapereka ndalama zokwana 4 kwacha pa 100 kwacha iliyonse kupita ku nduna zamaphunziro, zimene ndi zochepa potengera ndi maiko ena. Wezi Gausi wadza ndi ripoti. Malingana ndi ripoti loona za maphunziro la chaka cha 2024 limene alikhazikitsa lachiwiri mu mzinda wa Lilongwe, ndalama zimene zimaperekedwa ku ntchito za maphunziro zimapita kwambiri ku maphunziro a ku primary, secondary, ukachenjede
komanso kugwiritsa ntchito zina zapa ofesi. Ripoti ili lafotokozanso kuti ntchito zina zimene zimafunika ndalama monga zomangamanga komanso kuphunzitsira aphunzitsi sizilandira ndalama zokwanira. Poyankhula pa mkumano umene amaunika za ripoti ili, nduna yoona za maphunziro amadalitso kamba uwawilima ati kuthana ndi mavuto a za maphunziro mdziko muno ndikofunika kuti anthu agwirane manja. Uthenga wakulu ndionena kuti choyamba maphunziro ndi chinthu chofunikira kwambiri. Andi zimene zozo timadziwa ngati muno munduna dziko likuti lipite kutsogolo komanso pa munthu yekha kuti apite kutsogolo nkhani yake ndi maphunziro. Ndiye timafuna ndithu kumaunikira pa maphunziro. Pomaunikirapo pa maphunziropo timayeneranso kukhala ndi mkumano pachaka umene timakhala ngati ifeyo akunduna ndi ena onse amene timagwira nawo ntchito aja timati ma development partners, ma stakeholders osiyana-siyana, ma NGOs onse amene amakhala kwa kugwirako ntchito kumbali ya maphunziro. Timakhala nawo malo amodzi cholinga tione kuti ulendo wathu tikuyenda bwanji. Ngati munthu afuna kupanga bwino kapena ngati kampani ka institution ifuna kupanga bwino, mmayenera kuti mulendo kandi pachaka muziona kuti tayenda bwanji, tinati tipanga izi takwanitsa zingati, pamene sitinakhonze talakwitsa bwanji ndipo tikhonza bwanji. Ndiye kwambiri kungosangalala kuti mu tsiku la lero amene takumana kuyambira even anzathu amene timagwira nawo ntchito kuti amikira kuti ngati nduna wa maphunziro motsogozedwa ndi masomphenya a president tikuchita bwino. Mkulu wa bungwe la CSEC a Benedicto Kondowe ati pali mavuto ochuluka ku ntchito za maphunziro, choncho boma komanso mabungwe akuyenera kuyamba kuganizira kuti apange bwanji kuti athane nawo. Ife udindo wathu waukulu ndikuthandizana ndi boma pozindikira kuti boma parokha silingathe kukwaniritsa kupereka maphunziro apamwamba komanso awina aliyense. Mkati mwa mgwirizano wa Civil Society Education Coalition tindi mabungwe amene akupereka maphunziro, kuphunzitsa aphunzitsi, ADAP, komanso kuthandiza boma pa nkhani zomangamanga, ma school blocks, nyumba za aphunzitsi, komanso tili ndi mabungwe amene amathandiza kufikira ana amene ali wosowa kumbali ya ma bursaries ku secondary komanso ku university. Cholinga cha ripoti ili ndikuona kuti kodi ntchito za maphunziro mdziko muno zikuyenda bwanji makamaka pogwirizana ndi masomphenya akulu a Malawi 2063. Tikadali mu nkhani yonga yomweyi, unduna wa za maphunziro wadzudzula mchitidwe wa aphunzitsi ena asukulu za boma omachita zinthu zina nthawi ya ntchito. Mneneri mu ndunawu Amphatso Nkonera wanena izi kutsatira zomwe zachitika ku Mlanje komwe mphunzitsi pa sukulu ina ya primary anapezeka ali kumowa nthawi yogwirira ntchito. Akatswiri pa za maphunziro a Douglas Nyirenda komanso a Foster Lungu ati izi zikuchitika m'madera ambiri osati ku Mlanje kokha. Daniel Zimba walemba ripoti. Ankuonera ati boma likudziwa za mchitidwe wa anthu ena othawira ku ntchito kumakapanga zinthu zawo, ndipo ati boma likuyesetsa kuthana ndi vutoli motsata ndondomeko zovomerezeka ndi malamulo a dziko lino. Monga ogwira ntchito wina aliyense wa mboma tili ndi malamulo policy MPSR 90 imene imafotokozera momwe mphunzitsi akuyenera kugwirira ntchito nthawi yoyambira ntchito, mavalidwe komanso malumikizidwe ndi ophunzira pa sukulu. So malamulo code of conduct imatsindikanso kuti ngati ogwira ntchito wina aliyense sakuyenera kuchoka pamalo ogwirira ntchito nthawi yoyenera kugwira ntchito popanda chifukwa. Ndipo akatswiri pa za maphunziro a Douglas Nyirenda komanso a Foster Lungu anagwirizana ndi ankuonera ponena kuti mchitidwewu ukubwezeretsa mbuyo chitukuko cha dziko lino. Anyirenda anatsindika kufunika kuti anthu ogwira ntchito za boma adziyenderedwa pafupi komanso kulimbikitsidwa mu njira zosiyana-siyana. Iwo anatsindikanso pa zakuopsa kwa mchitidwewu. Zimene zinzopsa mu njira zingapo tikatingira ngati kumbali ya maphunziro, ngati aphunzitsi akugwira ntchito zina mu nthawi ya ntchito ndiye kuti akuchepetsa nthawi imene mwana wa sukulu ayenera kuphunzira kuti adziwe zinthu zatsopano zofunikira zimene zili mu curriculum. Komanso chachiwiri nchokuti anaja amakhala ndi mwayi ochita zinthu zina khalidwe lina losayenerera, amakhala ndi mwayi opangana upandu chifukwa kuti akungokhala. Komanso ana amatha kukhala ndi nkhawa yokuti mwina sazakhoza mayeso, so zimachepetsa chikhulupiriro chawo mwa iwo. Koma kumbali yawo Dr. Lungu anati kusakaniza ntchito za boma ndi zofuna za anthu ogwira ntchito ndi vuto lalikulu lomwe likufunika kuti pakhale kusintha kaganizidwe komanso kuliunika magawo onse. Zoti munthu zipanga za personal zako
pa nthawi yoti tiyenera kukhala ku ntchito uko ndikulakwa. Tinalembedwa ntchito ndipo ntchitoyo tinapasidwa malamulo. Limodzi la malamulo limanena kuti uziyamba ntchito iyi moyerekeza 7:30 kulekeza mwina 4:30. Chimene chocho chikusonyeza kuti uyenera kukhala pa ntchito kuchoka 7:30 kufika 4:30. Komabe tiyenera kuti tiziganiziranso kuti pafupifupi aliyense amakhalabe ndi take tochita, koma chofunikira ndichoti tochita tathuto tisatenge nthawi ya boma ya. Akatswiriwa atsindika kufunika kuti anthu ogwira ntchito za boma azitsatira ndondomeko zogwirira ntchito zomwe zili m'malamulo a dziko lino. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane kukufikani madzulo ano kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times. Tini nkhani zina koma posachedwa apa. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Tiyani nkhani zathu madzulo ano anthu okwana 94 apezeka ndi matenda a kolera maboma a Karonga ndi Chitipa kuchokera mwezi wa Septemba chaka chino. Ku Chitipa anthu 52 ndi amene ali ndi matenda awa, pomwe ku Karonga chiwerengero chafika pa 42. Zambiri mu ripoti la Patience Londa. Maboma awiriwa chiwerengero cha anthu amene afa ndi kolera chafika pa anthu 6. Mawu ake ofalitsa nkhani pa chipatala cha Chitipa Amasida Nyirongo anati matenda a kolera apezeka mzipatala 6 zomwe zili pansi pamakwanitsa kupeza anthu komanso kuwayeza ngati ali ndi kolera. Amponda anati akwanitsa kupeza anthu 152 amene amaonetsa zizindikiro za matenda awa ndipo aziwitsa maboma oyandikana nawo za izi. Amponda koma anati akukumana ndi mavuto monga kusowa kwa mafuta, kusowa kwa zipangizo zozitetezera komanso kulephera kukhala ndi mikumano ndi dziko la Tanzania zamomwe angathandizirane kuti alimbane ndi nthendayi. Poyankhulapo pa izi omenyera maufulu za umoyo Amaziko Matemba anati kukwera chiwerengero cha anthu amene akupezeka ndi matenda a kolera kupereka chiopsezo choti anthu ambiri atha kupezeka ndi matenda awa mdziko muno. Chimene angatapange aboma angatapange maboma amenewa ayikepo chithandizo chowonjezera kuti makesi asapitirire kukula chifukwa kuti pamudzi mvula m'madera ena yayamba ndi nthawi zambiri kolera amakweraso kwambiri nthawi ino ya nyengo ya mvula. Ndiye ndikhulupirira kuti aboma achitapo kanthu. Bungwe loona za umoyo pa dziko lapansi limati kolera ndi nthenda yoti imafala kwambiri ndipo imakhuzanso anthu ambiri. Bungwe la Fedoma lati anthu amaulumali osiyanasiyana akupitilira kusalidwa pa nkhani ya maphunziro, umoyo komanso zandale. Mkulu wa bungweli a Simeon Munde wanena izi pomwe mwezi uno dziko likukumbukira anthu aulumali. Iwati ndikofunika kuti ufulu wa anthu aulumali udzitetezedwa kuti nawo adzitenga mbali pa ndale ndi zina. Amunde anayankhula motere. Mwezi ngati umenewu kuti ukhazikitsidwe mu chaka cha 2015 dziko la Malawi linazindikira kuti maufulu ana anthu olumala sakulemekezeka mokwanira bwino andi mwinanso kuzindikiritsa anthu pamalawo panopa pa nkhani ya maufulu anthu olumala kunali ngati kuti talowa pansi kwambiri sitinachite zokwanira bwinobwino andi tinakambirana ndi aboma ndikubweretsa mwezi ngati umenewo kuti mwina tizitengapo kanthawi tikukambirana nkhani za maulumali maufulu anthu olumala pitisa patsogolo maufulu anthu olumala andi padakali panopa chimene chocho chimene takhala tikuchita kuyamba mu 2015 andi ulendo uno tikuona kuti ndi mpata wapaderadera kwambiri. Ndipo mkulu wa mabungwe ona za ana aulumali la Podicam Lines Mandua wati amayi aulumali
akukumanabe ndi nkhanza zambiri. Kwambiri polingalira amayi kuli za tingati gender based violence, nkhanza zimene zimachitika kwa amayi ambiri olumala amachitidwa nkhanza chifukwa choti anthu amatenga ngati ndi anthu opanda ntchito kapena amatenga mwayi potengera ulumali wawo. Tegese mayi akolumalayo akakhoti mwina amagwa amafuna kuti apange zinthu zosakhala bwino pamene wagwa, akamadzidzimuka paja ndiye kuti ampanga nkhanza, zinthu zomwe sizili zabwino ayi. Komanso azimayi amayang'aniridwa pansi, amaona ngati azimayi olumala sangakwanitse. Komano azimayi olumala ndi anthu oti atha kutha atapasidwa mwayi woti athe kutumikira moyenerera ndizotheka ndithu zinthu zimayenda. Nthambi yoona za ma-operation okhudza ubongo pa chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital ku Blantyre yaulula kuti yakhala ikuchita ma-operation opitirira 6,000 mzaka 10 zapitazi. Mkulu wa nthambi pa chipatalachi Professor Patrick Kamalo wanena izi pomwe nthambi imachita chikondwerero kuti yatha zaka 10 ikutumikira wanthu. Thomas Chilaya adali kumeneko walemba ripoti koma akuwerenga madzulo ano ndi Sambanda Junior. Nthambi ya neurosurgery inakhazikitsidwa kuti ithandize kupereka thandizo kwa odwala popereka thandizo lapaderadera ku maopereshoni okhuza ubongo. Profesa Kamalo anati nthambi yakwanitsa kuphunzitsa madotolo ochita opereshoni ya ubongo ngati njira imodzi yolimbikitsa ntchito yawo. Ntchito imene takhala tikupanga yosamalira amene akupanga ma-operation mu ubongo komanso mu spine mu zaka 10 tingane kuti yakhala yopambana kwambiri chifukwa chakunena kuti mmene timayamba ubale wathu ndi anzathu awa aku Norway mchaka cha 2014 timapanga ma-operation munanga 200 and about 300 pa chaka. Kwa muzaka 10 imene zikwapezeka kuti no ma operation amene tikupanga achuluka kwambiri pano chaka chino tikupanga tipanga mwina ma operation okwana 900, chaka chatha tinamanga ma operation 880. Taonjeza ma operation aja akulu anthu ochita ngozi enazo tupa za mmutu kana ma cancer mmutu ena utuno ali ndi ma infection amutu mafinya ndi zina zotero. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Halima Daudi ayamikira nthambi pa ntchito imene ikugwira yothandiza anthu odwala amene akusaka thandizo la operation. Mene mbuyo mmene zinalili zinthu imene zilili zinthu panopa kuli kusintha kwakukulu. Monga mukudziwa kuti mapatient athu akadwala mbuyomu kuti afuna pangidwa operation ya mutu timatumiza kunja. Pomwe panopa mapatient akumapangidwa ma operation konkuno ku Malawi. Boma imaononga ndalama zambiri, imapereka ndalama zambiri monga mukudziwa kuti ma transport akafika kulipira ku chipatala, guardian zonsezo zinayi ndalama zambiri. Kwa panopa zonsezo tikupangira kuno ku Malawi. Pokondwerera zaka 10 za ntchito zawo, nthambi inakonza ulendo wa ndawala kuchokera ku chipatala cha Queen Elizabeth kudutsira mu Kamuzu Highway kukafika ku Rayos Hotel mu mzinda wa Blantyre. Bungwe la German Education Assistance to Malawi Orphan Children lapempha achinyamata kuti adzilimbikira maphunziro awo kuti adzakhale nzika zodalirika. Wapampando wa bungweli Robert Salama wanena izi pomwe amapereka mabulangete ndi zipangizo zina za maphunziro pa sukulu ya Namikasi ku Blantyre mogwirizana ndi gulu la Fruits of Mdeka. Asalama anayankhula ndi Gift Sitima. Pakujimoku timathandiza kwalipira maskulu kwapasa zimene angafune mongati makopi zolembera kuti azithandize ndiponso taopasaso mablanketenso aliyense amene tikuthandiza panopo tampasa blanket tawalimbikitsanso kuti azitha kulimbikira skulu ndi key ya moyo wawo. Popanda skulu sangapite patsogolo ndi moyo wawo. Ngakhale akafuna kuti akhale aphunzitsi ora agwire ntchito ora akhale ma business people amafuna kuti munthu aphunzire. Chifukwa fuko la Malawi lene akukhala ndi anthu ora ana ophunzira kuti ipite patsogolo. Mawu ake wachiwiri kwa mkulu wa gulu la Fruits of Mdeka Time
Kang'ombe wathokoza kamba ka thandizoli ndipo wapempha ena kutengerapo phunziro pa zimene zachitikazi. Tithandizaneni even tokha amene tili othekera pathandiza amene ali ovutikitsitsa koma asangathe kuzithandiza paokha. Tithandizaneni komanso tiyalimbikitse kuti maphunziro awo apite patsogolo chifukwa ndi chimenenso chingathandizire dziko la Malawi kutukuka munjira zosiyanasiyana. Ndi nkhani imeneyi tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano, koma tisadasiyane na inso mitu yake. Maloya a Anoman Chisale akufuna kuti bwalo la milandu lithetse mulandu ofuna kulanda katundu. Anthu okwana 94 apezeka ndi nthenda ya kolera m'maboma a Chitipa ndi Karonga. Ndipo chipatala cha gulupu chati chakhala chikuchita maoperation opitilira 6,000 mzaka 10 zapitazi. Nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano kuchokera kuno ku Times TV ndizo mwezi, ndipo ndimakupatsirani nkhanizi nine Brian Banda. Usiku wabwino. Eyo mdzina langa ndine Witness Maliro Mrs. Dawa ndimakhala kwa Nsiriza. Ndine nesi ndimagwira ntchito ku chipatala cha St. Kizito. Ndili pa banja awa